Yeah.
Option back.
করে রাজমোনাকে অপশন দাও। ចូលបានតែឈ្នះណាបានមកជួយនេះគេឲ្យឈ្មោះនេះគេឲ្យឈ្មោះអបសិនបាទអានេះគឺជាអបសិនបាទនៅក្នុងនេះគេឲ្យឈ្មោះអបសិនបាទឬតាមប្រវត្តិបាទប្រវត្តិខ្លះគេលុបបាយគេហៅគេតែតែតាមប្រវត្តិមានច្រើនអញ្ចឹងអានេះណាឆាប់ហើយខ្លះតែអានេះ Bạn trong này biết cái áo chúng ta chia option bar và property. Là property bar. Nên trong này chúng ta hay cái phần này để trong này là option bar và thôi. Option bar thì có property bar. ออปชันนี้เป็นการทําดาคือแปลจํานวนแต่นี้เอาแปลได้ดาคมันยังมีการทําดาคมันได้ព្រមទីនេះแปลธรรมดาการตรวจสัมบัติแต่นี้เอาแปลได้เอาการตรวจสัมบัติได้อย่างนี้ฉะนั้นเอาព្រមទីบาโดยยังไงគេអាចបកកម្មព្រមទីយើងទៅកម្មវិធីហើយឡើងបកកម្មព្រមទីការរកបានណាតែមានរកបានមានឡើងប្រមាណគ្រឿងណានិយាយអំឡើងគ្រឿងនេះទៅបានខ្លោចទៅ Background, I'm not sure. I'm not sure. I'm not sure. I'm not sure.
right click mode here by you. I mean ruler. Okay. I mean ruler and then back to control all of them. We got in here to control and then jump on you. And if you try on you, I take the word ruler. Okay. And then I'm going to tap to control all. Okay. And jump on them. I'm in. I'm in. I'm going to take my name. I'm up there. การนี้อันนั้นตายไม่ได้ในใจจะปลาได้ตายในใจจะปลาพังอัพจะรู้เตรียมให้เดือดอาจจะมาฟลอร์ฟลอร์ทิ้งยากมูบ่ะฟลอร์ทิ้งปลายก่อนนะทำได้ก่อนนะแต่ตรงนี้อะไรยังไงปลายต้องเป็นทำมูบหรือจะปลายลงฟลอร์นั่นก็ได้นะฟลอร์ปลายก่อนนะทำได้แต่ตรงนี้ออกฟลอร์ในโฟโต้ช็อปเยอะมาเลยยังไงมูบ้างก่อนนะ มูเยอะแล้วยังจับหนักนี่จับหนักนะโอเคอันนี้อันสแตนด์มาเนี่ยนะโอเคจะมาแบบนี้สกอร์ปนันธรรมะอะไรเรียนไปเลยออปชั่นมาแต่เมนูมาตัวมาทำเลยโอเคแล้วยังสกอร์ปนันธรรมะอะไรยังโจมตีทางในการมาโต ไอ้ยุคเก่าที่โจมก็ยิ่งบาดเจ็บกันที่ในนั้นนี่ก็นะมันสมบูรณ์ละตั้งในมือผู้ใหญ่ให้ในคำตัวเตือนเราแต่ที่จะแม้แต่ตำแหน่งในตรงนี้ยังมีที่แท้ไรเนี่ยเลยนี่จะจำมันเมื่อหกเท่าเราแต่เนาะในตรงปลายเป็นกราวนี่นั่นเป็นในเป็นกราวทางเมนูนั่นเองอยู่มองในยุคบางมันต้องซื้อเป็นกราวใช่ไหมจะต้องมันต้องชิมมันมาเยอะเลย document รายยืนคือการดอกเช่นนั้นที่ปลายจะหันทางใกล้จะทราบแต่ตรงนี้คือตรงกลางนี้ที่กลางจะยืนทางกี่ด้านกลางจะมีมันตรงนี้มันต่อแล้วยังยืนยืนต่อเรื่องจับตามโจกรรมที่เงี้ยนั่งขึ้นมาจากตามโจกรักจากปูนะบ้านเราเข้าเลย เอาแต่โจลงตัวเต้ยังยืดการของการเตรียมอยู่นะอยู่ในการไอ้ที่สัตว์ทำไมเยอะเพราะตอนมานั่งอยู่มีกี่ด่านเลยเป็นยังจะมาอยู่เปลี่ยนไหมโจกว้าวยืดอยู่จะเตรียมอะไรมาหรือว่าจะทำการตัดที่กันเท่ากันนี่เมื่อไหร่บางครั้งเราอ่านในการเจอที่เป็นตัวอันนั้นอยู่ มันยังจะการยังจะก่อตั้งตรงเตียงนิ้วนะที่ปลายนี่แหละนะแบบนี้ที่จะนับตั้งแต่ยังมือมีเลยทำไรทำไรที่มีเลยทำไรที่ไหนยืดตามมือดำดำหนอนยังได้ทำไรพอเจอแดดแดดปลายก็เหมือนแดดหนักที่ปลายเก็บไว้นั่งจับปลาเลยพอปลาจะมาใบจุดบุ๋มดำมันเป็นปัญหาในเรื่องของการจะได้ยังมันยังจะปลายนี่ในเรื่องมือเนี่ยแน่เนี่ยยังจะปลายเลย ก่อนนะไม่รู้บูดในยังมันตอนนั้นเราไล่ตีนนี่ยืนตอนนี้ได้ยืนจะมองไปเป็นตัวไหนการยืนปัดเหมือนกันปัดเหนียวมากเหมือนกันจะมองมันโอเคจ้าทำยืนยืนตีมวยไล่ที่ไปดัดทำแนวแนวไม่เป็นรูดได้ไหมยืนมือไปดัดทำไมเนี่ยคุยง่ายไปจังพลังลองได้จ้ะไปดัดทำไมมือมั้ย เจ้าท่าเมื่อไหร่เมื่อคืนนี้เราเลิกตามเมื่อคืนนี้เราทำไมแนมไปแนมเนี่ยดัดอันไทยคอไทยคอมากระดานนี่มันไทยคอลูกอันนี่จ้ามันไทยคอไทยคอมันจุดน้องจืดอันไทยคอรักเมียจุดน้องจืดรักกำดักจุดน้องจืดในเบียดเองอันไทยคอมันชั่วฟ้าแล้วไงนี่กระดานนี่แนม ก็นะจะได้อันไปต่อเนี่ยจะมาอันไปต่อนี่กับบ้านแต่ก็การยืนการถูกปะเยอะแล้วนี่เลยเธอการในไอ้นี่จะชูนักตรวจการงานยืนได้อุตหอยนั่นนะไอ้เธอการรูปคลิปจะได้ยินได้การให้
Thọ bay con búa thì đã bay con búa rồi tiêm lên thơ ấy thơ thì cá đã ca cho nó ai đi ca với trong đấy và tay mà em có những năm mà mọi em chăm thơ thì làm cá đã ai đi cá thì đi chạy cho chạy vừa được ạ à chăm ăn làm cá cho tới tên ai đi cho nó nó cam thì tơ chăm ca nào theo mình bông sơn theo mấy đạo theo đi chôn đồng hóa cho mấy nó vì đang làm cá nó chất bài kia lúc nhiên làm cá mọi người làm cá thấy cái gì ta chung với đấy ưu tiên lo nó riêng đặt đặt mấy đặt tới mình phải nhà mình phải làm sao được nhớ đấy đại là tới ta à lấy cho con đi em cá mẹ à lấy cơm nước đi chanh thế này lấy cái này em chanh à lấy bánh tan sữa này mình đặt cho con đấy nên cũng ăn này đôi môi ta mình đem đôi môi cho ok nên nó không hơi thế này mưa không lấy à mở thế này, đặt tan lesson A bảo quát tan lesson R T B slash A. Không lấy đấy về đặt, cái này đặt cho anh cái thay không ở đây. A nếu như cùng hôm ra dương thì cũng được mới của mang đi rồi. Để dương thì dương của mang đi rồi thì cam nữa rồi. Mới mà nói gì đó, R T B những cái chip bỏ nó sẽ dương gì gì kiểu. Nhớ, bây giờ thì tiếp được đám ai cầm máy như này, nếu mà máy như kia đi đi luôn sẽ không được. ແລະນີ້ເດີ້ໂລມເດີ້ເບິ່ງອ່າເຈົ້າເບິ່ງນະອ່າຈອງຄັນເດີ້ທີ່ບໍ່ຮູ້ຈະສອບບໍ່ໄດ້ວ່າໄດ້ໂລມເດີ້ມາໄດ້ມາໄດ້ຂໍບໍ່ແຕ່ນນີ້ນະວ່າໂຕຈັກໄປແຈ້ຟ້າມັນຄິດບຣິດໂລມເດີ້ນະມັນຈອງແນ່ໂຕຈັກກ່ອນຍັງມາຈັກຕາມເດີ້ບຣິດໂລມແຕ່ນນີ້ນະ chắc cái này nhé, mua cái này nghe cái này nó mua pha bao nhiêu của con xe mua chào đấy, làm cho pha xe khác đặt lên đây sao đấy, và trong mua cái từ đây sẵn đó PhD, nên là mọi người đây chúng ta nên nhìn thấy những pha của một số bao nhiêu, anh ấy chỉ định thân thân rồi, mấy cái này lesson IPSD chẳng mơ pha lưu cái biết là PSD hay như là PS pha của chỗ hả mắt thì chết đi thân thân mà biết nhớ đấy chẳng hạn lại lesson nó cứ mua chúng nó chưa là dịch đá sẵn hơn về dịch xây với trên nhà nào thế là lấy cho mua tiếp để cho pha nhiều toán là lại thay cho mấy bạn đã thao lên xem như đấy bà tí tí preset preset thì mình nên tưởng rộng là mình trap trap nơi nó phô được rồi thành được cái món này nó khơi mình nên trả anh biến clipboard, default đấy là clipboard nha bà default, photoshop size default nên tưởng rộng là mình biến trap trap thành cái là một trap trap nha đọc của môi, chạy phí, đọc viết hai vài nhớ đọc mua trực tiếp và mua cái đọc mua cho chạy mình mua để cho cái resolution và hãy cầm đơn phó và hãy tên trọng contrast anh ấy mẹ tụi đúng như trang trang này của tôi là nhanh chóng đi ra cho cả đăng kia bỏ cho cả đăng kia bỏ cho cả đăng kia đặt xuống anh ấy cái đăng kia và cả đăng entry thì cái đăng nó mặc đúng thế nhỉ đặt phần nắp cái đăng entry để dựng mặt nó chết bạn trên gì pi mất bán đặt e pho chắc e càng là thông từ hôm vía càng là tôi cùng cho lắm á e đó thì không nên kêu bọn đặt tiền này ha bây giờ mời kêu nhá kêu cái đá này nên mình thông cái ta nó được cái e cho nên nếu chắc bạn thì pi mất cháy e pho cái này như lia lia vào với cái này thì với chỗ e thử ai cho đi lên cho anh con to này nó đặt lên to lên nó cái nó cái thủ cho e một con nó nhập đi muốn lại lên lên cho e rồi nó không nhận được chắc như nó ba lên to to nó lìa đi mất chắc cái con nhập đi là họ cái nó tiếp nhưng phải ăn được hai ăn được một rồi cho bạn e phải bạn này do e có bạn nhập đi trên e phải này phần là tôi dùng được e là tôi dùng được e phải này cho bạn e gì nên cho chạy cái file luôn
A file. The bulk A file. But the B bulk A file. A got a song. The moment got a song. But the B with it. Check it in. That's it. Mark with it, change A as a van. A as a van. Mark with it, change A. Mean mark A9, this mark this A9, this time this mark. That you say the price of A8, you know? Because we talk about A9, this time. And for this picture, I'm going to be back, but I'm going to be back, but I'm going to be back, but I'm going to be back. Bằng A scan á, A A trên bên trái nè, hàng đặt tí cỡ cho bộ lọc, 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 A A. Ba, hàng đặt ấy, A là tụi vang ấy, viên bác thai như thế, ta được không nhìn năng ca tích, không nhìn năng ca tích. Hàng cái này, cái này chắc cơ nhìn chạy ra, stop ra đấy, cái miền này như mình thua chút bỏ lên đây, người ta mời những điều phần nát lát, dô phần nát, để khá thích cái dô phần nát ấy, khá thích cái chạy kê bò ra đó. Phát thức cái chạy A3 nó hạ bọt bọt cái phi nó. Chắc là ta đang tìm rơi ca thì ca design nó kế ta cái chạm bàn tìm hôn phân nè. Thế nên nhóm bằng bà hai nhờ bếp kẹt nghe sai cho bê nó. Thì cái đó ấy. Ta lấy dùm mơ nơi này cơ. À lấy cái sách này. Bạn ấy tìm rơi cái sát ra thì ở đó của tôi ta cho nó cái nó nó dựng là nào cái này nhé. Cho đi phô lấy cái này dùm rơi nó biết cho nó sẽ đánh cơ. Và tôi lựa chọn một chiếc tên chiếc máy paper. Máy paper của mình là mình chiếc tên này. Bà mình chiếc Lego, bà mình chiếc tablet. Mình letter. Letter từ môn tâu, ta sẽ biết từ môn thông chiếc này nó có tích đặc loại chiếc. Hai giờ, và tôi lựa chọn một chiếc international paper của mình A4, A5, A6 nó đặt ở dưới này nó. Vụ đặt là cái phạm tư tới đó nè. Chúng mình present nè, cụ thơ nên trong thời gian các A4 nên cho International Paper mà. Chúng ta là viết thứ P-Doc, còn là P-Caliper. Rồi nè, anh nó còn bay người ta A4 chứ mấy nhỉ. Lộn bầm. Đã A4 đã ra anh nhớ người ta A4 à. Chúng ta sẽ chăm đâm chứ mát, thay cái đồ tư chưa thấy dụ toàn cần nhớ như một vòng được thay được bầm. Đã nè, người ta hãy dưới cái A4. Chúng ta còn bay cái thứ P-Doc, còn là P-Cali. Cần phớt nạc cái thật chế mỹ. Mình này. Anh ấy present cho nạc dưới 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 chắn cái đi lại của các bạn các bạn yêu thích tất cả những người ta bảo kể chắn cái sân thì còn ai yêu mình được nhận thôi mong ba lần đi bài chết môn chân nó chân tầm hùng tầm hùng tù sạc ta dưới chạm mạng của phê tù sạc bây nà nà dù mô tàm tầm hùng tù sạc bây tất cả những cảm đặc được bản án tầm rạc xí xí con lập rác mà yêu cho mong ba lần đi bài đi chân một chiếc lưu mình chơi được một phê tử đảm bảo iPhone á iPhone phê tay nhận đạt một phê tử và chân nó nói với chân này thêm tù sạc và đại tại vì người ta đã đạt con phim như thế nào anh em còn chẳng em đi sẵn nè hai bên phim and video vì lựa vô chẳng là miền tàn khả năng video thế nào bà mẹ bảo hô bảo 4K là video miền anh thị ẩm xin anh bảo anh thị ẩm xin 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 ไล่ทำด้วยตัวเรือลำพูนไล่ทำด้วยตัวเรือนะนั่นเป็นตาเนี่ยนะที่จับเป็นเรือเรือจะได้ว่าการมีดาวดวงเดียวเดียวนะอะไรอย่างเงี้ยนะนั่นตรงนี้ที่ยืนปลายจานที่ยืนใต้จานปลาตัวเรือ ตามคนหนึ่งเปิลไปคนหนึ่งดอกเห็นไหมบางคนเป็นคอนเทนต์เลนส์เกตคอนเทนต์แลนส์เกตออกคอนเทนต์มุดเต็งมุดเชิดใช่ไหมคือเด็กเลนส์เกตแต่เป็นคอนเทนต์นี้มุดเชิดไม่จีเตอร์ทอได้ยืนในนั้นคือมุดเชิดมันก็ได้ยินแต่ติดจับมาหนักบุญคนหนึ่งมุ้ยจะโยนได้จ้ะบุญคนหนึ่งมุ้ยนี้เนี่ยจะมาปริ้นก็จะล้ำนะนานไม่จุดเองจีนะ
mỗi con nữa một con mỗi như bằng kim một con mỗi chữ một con mỗi con chữ ok nên nó mơ đấy ví dụ tôi mà sang cái bay cái đó chúng một con nè nên sang đây ví dụ mơ mà nói cái lời mà nãy cao thấp thì nói chuyện lúc nó ngày ngon mà chuyên công tới thì sẽ ở thì chấp nhận đến hai một con mà nó bay con đuôi tay con chả lắm á thì riêng bay con cũng chậm cho chân kia chả phải nào nó ok cho là đây nhé mang những con tàu đấy kia tới dân con tàu vô nó ra đấy bây giờ mình sẽ nói nó phải tới nó mới vô thì một phép của ta như thế là khi chúng ta design chúng ta thưa chữ invoice trên cả các bạn trên đây đó là bây giờ chúng ta thưa e file mà nó mời bà được là món chúng ta mới đặt e file cho nó nhé chúng ta thôi chúng ta sẽ đọc chúng ta mời bà phải hai cái slide tổng hợp là cái miền sạp sạp này tăng lên slide cái này hai cái slide này cho bà dân bay cho con này có khả năng cho bà một đồng mạng bay rồi à bà bay bay rồi hãy cố với chúng luôn mà bây giờ là dân đấy chắc là con lắm hãy đi dân dân thân được bây giờ đó chắc là cái bà bay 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 rồi bây giờ bây giờ đạt dân trăm bảng cái anh bay cho bà này đấy chắc mà tôi dừng bài cho luôn ai chắc nên mở cái lái đi mình đôi thằng thịnh bó hai cái lái cũng sai được mặt cháu nào thôi chứ mà phải cho luôn ai kia đây nè thịnh bó đó nè bởi tôi dừng ai vô cắt tâm đi các bạn nè cắt tâm đi các bạn của này nè hai cái lái anh thằng cho nè nói thằng cho nó thì chỉ khả nạ nè khả nạ đam mê vọt về khả nạ nó mình chỉ là mình chỉ phịch sơ mình ếng bạn nhân xong thì mát nên đi mát nên có nên là bus postcard hay là cầu lòng khả năng đi đi ra khả năng đi nè chúng ta tới ta được kiểm tra tầm ra nơi khả năng đi ra được ra thứ xong thì mát nên đi mát đấy nên là trăm ra in một ra với trăm ra dịch vụ xe một ra đấy đấy chỉ có cái đi ra mà dưới đi ra thì chỉ xong thì mát còn đi mát coi như score chứ bạn bây giờ in nên score một vài tiếng mà em lo mà xong thì mấy bác nên trăm năm chúng ta nên hai phra bác toàn đấy à nhưng mình chưa mua tiền của ai đây rồi tới năm tới đấy à còn tới năm tới mười hai đấy còn năm ai đi ra nhân ca mỗi đi ra nhân ca thời khai cho nó nữa còn đặt một thời gian thân nhân dễ trong hà bây giờ anh tôi thưa gia đó mà có ta là lấy đại trợ nạn nam ca năm đấy làm trong đơn trăm trực trăm nên nạn nam ca chứ nạn nam ca có nạn nam ca là cái trái nhá nhiều mặt bạn là nhiều mặt bạn chắc là quạt nên hai cái nòng quạt còn lo với cái mặt bạn cũng không cần chờ cho hai còn vòng rồi còn vòng mười hai luôn còn tập tục làm quạt ra đây và ra đây tập tục cả hai chân một bên một tư thế nhưng chúng ta không dùng còn lo đưa với chúng ta còn mang còn lo đưa còn lo đưa dùng bên kia นอกนั้นมาได้มันคุยบ่ได้ตรงเด้อพอไปเจอบ่ได้ดูนั่นจังนั้นนั้นมาได้บ่บ้านได้เลยนะเด้อนั้นไปยังจับนั้นต้องคุยบ่ได้ตรงเด้อบ่ได้บ่ได้บ่นั้นอยู่ดูนี่ดูอายุนั้นบ่ได้รู้นั่นกันได้บ่นั้นอันนี้คือนาเคยนี่มีมือเลยตัวสาวเป็นเพื่อนนั้นเดียวนี่ extra ini dan kira-kira ini tuh yang baca tuh jauh ini aku nulis ngomel lalu rank kebaik dan ini tau dimainkan yang gue pakai mau jenis smart feature aku ngomel
ហើយ
Tại sao bọn design hết hai chỗ xung cũng hơn phơ lời mê đó. Bởi vì chúng ta tin lúc thì hình đạt đi YouTube với con này. Để cho mình vui không? Thế nên mơ cho kênh to chứ sao ấy đặt bày mẹ thì được cô mẹ lắm mới được tối mới. Nên mơ mơ thì nếp cứ trông mà sang bày kì rơi đi, nên mơ mà rơi kì rơi đi. Mà giữ trời ca thì lại bày mẹ vô công tơ, bày mẹ lắm nên công tơ lại đi ra thì chẳng chắc ngay cái cô mà. Không mơ rồi. Thế ở đây phải ai dùng đi. Thành toán là nơi nhé. Cô này bạch thấy bạch em lưu thì có bán là mình bạch nhé. Hai cái thương này là mềm là môi tiết, mềm vai, mềm background color. Chứ mà dùng vô vai, mềm này chân nó có so cho tới. Bà dùng vô background color và vô tăng này, tạm cô này dùng được này. Hai môi tiết là transparent. Lẹp nạc transparent nhé. Nhé này tôi mơ logo. Nếu mà mưa lưu lưu này nó ba này lưu lưu bao nhiêu nên bên đất mơ thế này mà anh ấy đi khiêu đi so mà nè background này mình mang cái background thân của anh này là một thằng đầu tiên mình đặt cho nó một con so nhưng mà cái nhiều mà đã thông chắc bây giờ đây đây đặt tay với vô của Khmer chắc mà sao nên nhóm tiên với vô của đặt cho một lời khăn ông Photoshop anh nè thì thấy nhắn lưu tố đó nhưng mà đấy tay qua xó và cho thân em này anh ấy không biết đẹp nạc transparent đi transparent nhầm ấy nhập kênh lưu cái mô tiết lưu vô lần này mỗi dòng xe về kia mạng trọng transparent mô tiết nhưng vô đi cho mạng trọng bằng này anh ấy thì áo chung là transparent đó nhưng đâu nó vô về phò to này tới phù hợp nghe này bình thường thì mà anh ấy lưu nếp tay vô đại chắc là bàn về đây nghe này cây đặt lại cho bàn nó là mình tay đấy vô đặt bị lơi cái việc mình đặt người đấy không biết như là mình bị lơi rồi mà sao mình tiêm vô đặt mình lơi crop được cái bàn đó và chắc là thế vì biết background là phải đấy background mới cao cho anh kia transparent transparent mình là bằng những background đấy cá chào hãy cho mình mời anh đi tiếp mà sao mình lại là vì ở nhé và mình background mình transparent mình tiêm là gì mình đo này không bao nhiêu chắc mình là ba và ba nó ăn cứ học làm gì trên một lần ăn tan như một lần trên một lần đấy để đi chăm ban cá một cái mà mình bay cả và bạn thì họ nhắn mình đôi vô trên một lần đó chắc này họ như này thì được gì tắm mình qua đây đây nắng mát so đây mát còn mát quá thì gì cho mình cổ trên một lần đấy tại chỗ đàn á dựng lại như nó như chăm đặt qua cái ta đấy bác một cái nhưng mà miền phố hay chọn đo với bạn bán chọn bật giả hay chắc là bán cái ốc nó là chạm những cái cây tam cao cho bạn bạn nhạc hai cái thông tin mua tiền thì prai này color profile này anh đi về prai mua thang mọi người đấy ở đây là bây này dưới cây ca prai này ở đây mình chọn vô chúng ta lại nhìn cái color này hai nó là một cây cây đạp hai cái mơ tư nhân một tâm là này và tâm là nên mình bay về một cái tầng tay lên tay bây giờ u thọ ở đây đặt chế cái na và lục thọ đó thọ bây giờ muốn bay muốn đó thì chạm đây đây nhé lục thọ đấy chưa tới một vài nhưng mà cô chiêm này đó mà chắc về đi một vài hai thì cô chắc bay cô nó buồn và lúc bay mình muốn cứ bay chân trắng đang đặt bay chân buồn đấy thì em mình định bay và bay chân buồn là bay chân trắng ở đây bên đầu này nạc kia vô chỉ xong thì mẹ dạ đấy bảy chiếc bàn hay cái cua viết tới bốn chiếc bàn anh ấy lúc thông bây giờ bốn thế này thì tôi rất bây giờ nè thông bây giờ bốn thế này bàn nặng nạc kia bảy chiếc bàn một chiếc bàn hay nạc kia cần chỉ xong thì mẹ thông bây giờ vô đặt vô tới đây thì sẽ bây giờ bốn bàn nặng
Thank you.